Halo Sobat Hinoka, kali ini kita lihat cara mengoperasikan mesin Sangrai RCI 003. Step 1. Sambungkan pipa gas dari mesin ke gas LPG. Step 2. Atur banyaknya aliran gas sebanyak 2-3 psi saja dengan cara memutar regulator pada tabung. Step 3. Nyalakan power dan putar keran hijau. Api akan menyala setelah keran diputar. Step 4. Pada bagian sermobian atur pada angka ke-28. Sedangkan pada termodrom, kami atur pada angka 180-200. Kamu bisa sesuaikan dengan jenis biji kopi yang kamu miliki. Step 5. Hidupkan blower dengan memutar tombolnya. Lebar katup blower bisa disesuaikan tergantung kebutuhan. Kami biasanya menggunakan buka 1/2 katup. Step 6. Siapkan biji kopi yang akan disangrai. Step 7. Jika suhu sudah mencapai di angka yang telah diatur, masukkan biji kopi ke dalam mesin sangrai. Setelah biji kopi masuk, suhu di dalam drum sangrai akan menurun. Kamu bisa melihat tingkat kematangan biji kopi dari bulatan di kaca atau dengan mengambil beberapa bijinya dari tongkat checker. Tunggu hingga biji kopi matang sesuai tingkat kematangan yang kamu inginkan. Step 8. Jika biji kopi sudah matang, hidupkan agitator, lalu buka katup blower sampai penuh. Step 9. Buka tutup jet agar biji keluar dari drum. Step 10. Tunggu hingga biji kopi dingin. Step 11. Pindahkan biji ke kopi ke wadah yang telah disiapkan. Ini dia hasil sangrai biji kopi.